Hello, tuni video bawl ding ahi a leh ka nunga video a minamte i thu, amaute pen kua hiam cih leh tawng Africa gama om Himba minamte hi maw. Amau pen, amau i thu ka gen nopna pen i nam thum om e, nam thum. Tua nam thum pen gen ding hi hang ei maw. Nam khatna bang hiam cih leh amau pen neih le lam, sum le pai cih dan ei dana suai khong nei lo ina, ahi amau hau mahmah. Nambat nihna kisil ngei lo. A kisil ngei lo amau namtui lua. Bangza namtui hiam cih leh pen pasalte bang a gei vua pai leu pen pasalte i kileh kik zo nawn lo, a gei vekvek ua om nuam cih dan maw. Tua za namtui uh hi ci. Nambat thumna bang hiam cih leh lengla a neih uh ciang numeite in lengla do kha. In nam khat pana in leng pasal lengla ang pai le numeite in luppih va do, lengla do ci ciang amau numeite in va luppih, va om khopih cih dan suak ve maw. En tua amau i ngeina thumte gen suk ni maw. Amau pen nunga nung deuh ma video a ka gen ma si minamte dan ma a, ua a pu a pa khet vua, a khet pekpek vua amau i ngeina pen maw. Tu dong tak khat zong nusia vet lo a, a zuite maw, a kem cintente khat mah hi na. Bang hiam cih leh amau pen i kisil ngei lo. Bang hang kisil ngei lo hiam cih leh amau tuna omna vua pen i guah zuk ding haksa lua. Kum khat a khat vei zong guah a zuk lo hun om ai cianga amau i tuna omna maw, tua ciang amau kisil ngei lo. Tua kisil ngei lo hanga pen amau namtui mahmah uh hi ci. Tua a namtuina a zat, a bawl uh bang hiam ci, bang zut a namtui hiam ci gen suk leuleu ni maw. Amau kisil lo ina a namtuina uh a hang pen bang hiam cih leh meikhu huan ina maw, tua sunga a mui ciang a namtui na, amau i zat a namtuite maw, tuate khah ina tua sosak, tua a khu sunga i hih a leite khah ina, tua leite pen lom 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 ina, a lom khit uh cianga a leite pen san hiuhiau a om. Tua a leite pen amau a hih a pumpi vua zut ina, tua khit ciang a pumpi uh a san hiuhiau a zong amau deih uh hi cianga, tuate a zut uh cianga amau pen namtui mahmah uh hi ci. Tua khit cianga amau pen hih dana a om hanga pen natna satna om lo, yoga ci khong om lo ina cidam mahmah uh hi ci lai. A lamdang khat ah tua tenga a zutte uh pen maw kuaman zong thei lo, amau bekin thei. Tua cianga tuate in a min zong kuaman thei lo e maw, amau le amau in bawl tawm in, amau le amau in bawl tawm, amau le amau mah kisut ina namtui mahmah uh hi ci. Amau khia bangzah takin tui haksa hiam cih leh a tate nangawn uh zong sil ding hi leh, video sunga na muh dan vua maw. A nu in a kam sunga a tui muam ina tua khit ciang ai dana phi ina tua pen amau khia tui haksa lua, guah bang ciang zu ding cih zong kigen thei lo ai cianga pen tui pen cilzat mahmah uh hi ci. Tua khit ciang amau sunga pen ei dana a mihau penpente pen sui tampi nei, mihau sum tampipi neite cih dan tawh amau pen ciamteh lo. Ina tuu le keel a hau penpente pen amau khia mihau penpente ci uh hi. A innte uh zong pen amau hih i sing mawkmawk tawh lam ina, tua cianga a innkhum le a pangte pen buan bekbek tawh maw. Tua lei, a pumpi vua a zut lei sante tuate tawh lam ina, sun cianga vot ina, zan cianga pen lum hiuhiau ina nop pek maw, zan a dinga in tua dan innte tawh om uh hi. Mi pawlkhat in bel amau a kisil lohna uh pen amau kianga guah zuk ding haksa hi cianga tui zong haksa tua hanga kisil lo uh hi ci-in zong kigen maw. Tua zong hi khat hi kha mai thei. In tua cianga mite, mi in amau i minam maw, ua a pu a pa khet a minam a ngeinate uh pen tu dong mah kem zo. Mi a dinga en lenga pen, en hi ci en leng pen hata nuihzak huai sim pian le kilawm na pen ahiang amau pen bangci dinga manphasak kem cin tinten. In tua mah banga ei zong i Zo minam i ngeinate hoihtakin kem cin tinten in nidang ciangin leitung bup ah a kizel hih bangin i tangthute a kisut zawh nadingin mimal kim khat ciatin i hanciam ni cih tua tawh ka video hong khup ning ei. Bye bye.